Ibá RNC cenelor torfóttu aziya 10 tarík Jun 2014 mazé aññí Nur Muhámmad Aikkabiye tamám duniyar Ruáingga báiyainor sámne duiyán ekkán hotá rakír. Assalamu alaikum warahmatulláhi wabarakátuhu. Ek nombor óiye dé Allah taalar becá-becí ehsáne becá-becí cúkuriya ze Allah Rabbul Alamine ador gorí muhábbot goríyoré Allar góror jiran banaiyé, mozlum ókkolor hédmot goríbolla toufik diyé, e Allar becá-becí ehsáni. Ar añára RNC gurúfor cenelor torfóttu hás gorí aró cúkuriya adai gorí dé e decór badcá Al-Malek Abdullah bin Abdul Aziz Ale Soud, háfizahullah, ibá óite ibár hándan zedún niki asé beggúnore Allah taala hefazot gorók, zedún duniyattú niyé goi ín beggúnore Allah taala jonnotor malek banók. E hotánor dua añára RNC cenelor gurúfor torfóttu dili dua. Arekkán óiye dé Jaliyatul Barmawiya zibá niki asé, ibáro bout becá-becí ehsáni, íbar ehsánir añára RNC cenelor gurúfor torfóttu becá-becí cúkuriya adai gorír. Yar baade Arkanor bútoror hálotor uore kessú tazkera. Ekkán hotá óiye dé, aziya zibá niki Junor 10 tarík 2014 óiye, ei Junor 10 tarík 2012 mazé Arkanor bútore sobse boro cóor ziyán niki asé Aikkaf, ei Aikkafor mazé kafer ókkole dá Mok ókkole Borma hókumote miliyóre eto boro ekkán zulum goijjé dé cúñço mikká ekkán kiyamotor dil óiye, ziyán niki tamám duniyaiye zane. Ei aziyar din ibár mazé házar házar manúic ókkolore Mok ókkole furat di félaiyé. Ei aziyar din ibár mazé házar házar fuain ókkolore yetim banai félaiyé. Ei aziyar din ibár mazé házar házar maa ókkol rari ói giyói. Aziyar din ibár mazé házar házar baf ókkol cóhid ói giyói. Tóile héen ekkán din aziyar din ibá, ze dinnán duniyar ze honó kunar mazé honó uggúa Ruáingga asé dé óile, fottí zonottú e hotán bicí zoruri dé. Háire afsús, añár din ibá kiyamot foijjonto aibó dé nosól ókkolla buliyóre ekkán yaddac, ekkán din. Eén hoiyóre añára ei dinnánor ekkán din mukorror goijjí. Kiyólla goto ei 2 bosór age, ei Junor 10 tarík no, 9 taríkor mazé uggúa manúic lak kuti tikkár malek accíl. Kintu 10 taríkor din háñdin ná manúic íba woktór bíkari ói giyói. Eto boro zulum, 1947 óti loiyóre plain gorí aite, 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 aite 2012 mazé eto boro uggúa zulum añárar uore goijjé. Hondilla zulum, ehón bana Aikkafor dhiyamma sailé 1.5 lakor uore rifuzi ókkol rasta hañsar mazé fori táikke dé. Guñça Arkanor bútore sailé tokriban 2.5 lakor uore musolman ókkol gór sára ói giyói. One Cofru lóti dóriyoré Mongdu foijjonto aiyó. Cofru, Mebu, Mamra, Fattegila, Cokto, Aikka, Foktu, Rasidong, Busidong, Mongdu, iín beggúla tutel gorí sailé 2.5 lakor uore manúic gór sára ói giyói. Aró hondilla zulum goijjé, ehón ehón uddúa musolmanor maiyafuain ókkol Aikkafor mazé, Mogor góror mazé aijjó luwai raikké dé asé tará. Zulum gorér, ar bas kiyóre, zoraiyar hoó de gusto besi hum hoiyóre lotkai raikké dé asé. Héen ekkán perecanir din aziyar din yián. Aró keén e hádesa yián ónor zoriya Arkanottú manúic ókkol nizor jan basaibálla kessú Indiya zaf diyé, Hindur góror mazé cóta cóti Ruáingga maa boinain Hindur hátor mazé zindigi gorédde asé. Mojburi touror uore. Héndilla Sikor hátor mazé asé. Héndilla Thailandot giyé dé eçé Thai koumor hátor mazé. Ítara no maar hóbor far, no bafor hóbor far, no báiyor hóbor far, no decór hóbor far. Héndilla zindigi gorédde. Eto boro ekkán mojburi. Yián ei Mok ókkole miliyóre añárar uore eto boro ekkán hádesa ainné dé. Ar zodi ki añára sai dé óile Ruáingor ikkár hálot, añára Ruáing hoité dóro Mamra, Fattila, Cokto, Cofru, Counima, zinniki asé, inore añára Ruáing cóor hoi. Ek zomanar mazé Ruáingor thiañ boru nafán hoiyóre añára Ruáingga gana gaitó. Hé Ruáingor mazé ehón manúic ókkole hái loi nofarí, waicca morer, hoor nái de findí nofarer, thiañ foicá nái de gór sai nofarer. Héndilla mojbur ói giyói ehón. Héndilla só, aijjattu tokriban 300 bosór age baindé de Foktolir koborstánor mosóit wairana gorí féille. Aikkafor Jama Mosjid ziyán niki sódoror bor mosóit hoiyóre asé, tokriban 350 bosór óiye, ei mosóitor mazé azan doiya nái, nomaz foriya nái, musolman ókkol beggúnore mojbur banai rasta loi aiccé. Héndilla Mamrar Halimfara Jama Mosjid só, 200-250 bosóror age lóti mosóit. Héndilla musolmanor zedún niki furan asas ókkol asé, iínore Mok hókumot zibá niki aiccé íbaye beggún aste aste furai féler. Báiyain, añára gúm zai no táki, duniyar ze honó kunar mazé asó de añárar Arkanor musolman báiyain, gúm zaibálla Allah taala ekkán zaga raikké koborot. Gúm zaibar thaim asé, cómo asé de yíanor mazé kucíc gorí, mozlum ókkolóre basai loi, nizor hókolla kucíc gorí. Arkan yían añárar dec, añárar hók, yían añárattú faa foribóu. Híanolla duniyar ze honó zagar mazé zaa foré, ze honó torika ektiyar gorá foré, héndilla goi añára nizor hókkan nize loibálla bóliyoré gúmottú seton ói. Ar hotodin táikkum alcír mazé, héndilla Fattórillar Hawalongor ziyán niki Gabi Mosót hoiyóre mochúr asé, házar bosóror boro óiye e mosóit. Aijja fara tulí diyóre beggúnoré ói fundu furangori fundu iya fundur kulor ikká niyé goi. Eçé honó manúic no raké. Hé mosóitor mazé aijja azan doiya nái, namás foriya nái. Mosóit wera Allar góroré fana gorí féler. Añára zedún niki baár mulukot así, ar Arkanor bútore así, ín beggún ekkán hotár mazé añára ettefak ói zaigói. Honnán, Arkan yían añárar dec, Arkanor zominolla bóli dó añárattú fet fura foribóu. Arkanor mazé añárar maa bóinain asé, baf báiyain asé, noóile duniyat asé, noóile koborot asé. Yían añárar hók, yían añáralla bóli ekkán dilor mazé thorot táa foribóu. Zodi ki añára baár muluke neillí de ítara, añára baár mulukot aigiyói goi bos, añára cántit foijjí, en hoiyóre zodi ki tái zaigói de óile, bútore asé de manúic ínoré ítara sóngor tole kuráre zendilla, ziyóttor mazé mone hoó dóriyoré zorai fare, héndilla gorí tará zorai dibou. Héndilla ibá, aijjar din ibáre boro mana foredde wojá kiyólla? Wojá óilde, añárar nosolor mazé, sár mottú zedún niki fuzzíyain ókkol aibóu, hín beggúnottú ekkán hotá zehón táke fán, ói, añárar musolmani koum ibáre, añárar Rohingya koumoré, folna eto con, eto tarikor mazé kafer ókkole zulum goríyoré duniyattú furai félail. E hotágan yad táibolla, añárattú din ibáre eggúa parecanir din, ocántir din buli hoiyóre, zedún Rohingya ókkol asé, ín beggúne añára eggúa manaibálla bóliyoré eggúa ettefak óiye de. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.